Täna räägin natukene mitterahalise sissemakse tegemisest osaühingusse ja selle hindamisest. Teatavasti võib osakapitali sissemakse ühingusse olla kas rahaline või mitterahaline. Mitterahaline sissemakse, nagu nimigi viitab, on sissemakse muus vormis kui raha. Näiteks on sissemakseks mõni asi, näiteks auto või kinnistu, või õigus, näiteks mõnest lepingust tulenev nõudeõigus. Mitterahalise sissemakse tegemise korral peab ühingu juhatus hindama, kas sissemakse väärtusest piisab osa nimiväärtuse summa ärakatmiseks. Kui juhatus hindab sissemakse väärtust valesti ja selle tagajärjel tekib ühingule kahju, siis vastutab juhatuse liige selle eest koos sissemakse teinud isikuga. Teatud olukordades peab juhatuse hindamist kontrollima ka audiitor. Seda kahel eeldusel. Esiteks, osaühingu osakapital peab olema vähemalt 25 000 eurot või seda otsustatakse suurendada vähemalt 25 000 euroni. Ja teiseks, mitterahalise sissemakse väärtus peab ületama 10% osakapitali suurusest. Või kui sellise osaühingu kõik mitterahalised sissemaksed, sealhulgas varasemalt tehtud sissemaksed, moodustavad kokku üle poole osakapitali suurusest. Tasub meeles pidada, et osakapitali saab suurendada ka üle kursiga. Kuna üle kurssi ei arvestata osakapitali hulka, siis annab see võimaluse vältida audiitorkontrolli. Kui sul tekkis küsimusi või soovid osakapitali muutmisel abi, siis võta meiega ühendust. Järgmise korral!